ddyn hapus iawn yn fama. Gareth Jones, ysgrifennydd Caerfyrddin, llongyfarchiadau, ydych chi'n amlwg wrth eich ffordd? Wrth gwrs, diolch yn fawr i ti am y llongyfarchiadau. Diwrnod pwysig arall yn hanes y clwb yn y fe, amddiffyn yn teitl eto trwy ennill cicio'r sbotyn, so mae'n ddwrnod arbennig o dda. So diolch yn fawr iawn i ti am hynna. Sut ydych nyrfa chi drwy gwythil y pnawn? Nerfau yn weddol bach i wedi gwir, ond i gweld bod ni'n gêm digon diflas, a nes i weid ar y ffordd i wedi gwir, syniad yn damed byddai'n mynd yn gicio'r sbotyn. O'n i'm yn credu byddai fe'n digwydd, ond fe nath o ddigwydd, a Steve Can wrth gwrs yn arwr lenni eto. Rhowch syniad i ni, Gareth, pa mor bwysig ydy'r arian yma sy'n mynd i ddod i fewn i'r clwb rwan? Wel, yn bwysig iawn ar hyn o bryd, chi'n bod y problemau ni wedi cael gyda Parc Waun Dew, chi'n bod, dyn ni ddim wedi wario gatres bron Davies nawr, sy'n arian dy mewn, so mae'r 10,000 o bunnau yma'n werthfawr iawn, ac yn sicr, na beth gorau sy'n digwydd yn Ias Davies. Ac yn sicr, yn sgil y sefyllfa hefo'r cae ar hyn o bryd, pa mor bwysig oedd y buddigoliaeth yna heddiw i godi ysbryd pawb? Wrth gwrs, chi'n bod, da ni gwbl o chwaraewyr newydd wedi ddim mewn i'r clwb, gobeithio gael un neu ddau arall, chi'n bod i roi hwb i'r garfan, mae eisiau ffresni, mae da chi anafiadau, gwaharddiadau, ond mae ennill gemau yn well na dim byd. A fel dwi wedi gofyn wrth bawb arall, ydy'r canlyniad heddiw yn mynd i'ch ysbrydoli chi wrth edrych ymlaen at ail hanner y tymor a ceisio sicrhau lle yn y 6 ucha yna? Ie, mae angen y triffwynt na ni eto, da ni 2 gêm, so gobeithio am y gorau a anelu am y 6 ucha. Gareth, llongyfarchiadau unwaith eto, mwynhewch y dathlu heno yma. Diolch yn fawr, Nici. Os da i ti. Da.